Xa usifumana sesiphakathi ke apha kwi-content ungabi nawari, vele unyuke uklikhe apha kwifoto yam le round phaa and then iza kusa ke ngoku apho kukho khona zonke ii-videos. Kukhona i-playlist phayana apho ndibhale welcome, ndinamkela nonke, and then ndibhale uba iqale phi Silo, kulapho siqale khona. And then sizawuhamba ke siye ku-step 2 uba ke emveni koba iqalile yaya ku-step 2 ndizawuzenza kanjalo ke izitephu zide ziyofika ku-step 10. So ungabi newari uba ufika uyibamba seyisesinqeni usengaya. I-advantage yoba uyimamele kwi-playlist is that once ucofa ividiyo yokuqala izawuvele izidlale zonke automatically, awusadingi ukuskrola. Izawuzidlala zonke uyofika ekugqibeleni utsho uve uba iqale apha le nto ibithethwa. So ungabi nawari. Bendiqonda uba nje ndimincela ukufika nje ku-10K. Emveni koko xa sezikwi-playlist ndizanibekela kakuhle zonke, umntu uzatsho amamele kakuhle or akhetshape nange-weekend. So I got you guys.